Саңалы санаанын саңа күнүкөр сүйөгүң, үтүүнүр экелеһелен үтүө күнүңе үөрүөгүң, саягастык санаан эгердэлеһе көр сүйөгүң, саңа күнүнөн күндү көрөөчүлөр бит. Хасыр өбүл ахсын хасыр да он час кахагас эфирге тахсар, кел олор сеһерге хийх берийбитин сагалыыбыт. Түрдөн икке тутагас тогон сеттен үмөлге эриен келен биһиги ылжыттарбытыгар ыйытыыларгытын бериякытын сөп, эгердэгатын тирдиякытын сөп. Бүгүнгү бастакы ылжыттар ыджыппытыңгытта билиһиннерехпин багарабын Саха Республикатын Ирбет тоң буордаак зона биологический проблемаларын чинчиер институт үүнээи уонна сир үрдүкү араңатын экологиятын уонна үөскээнин чинчиер лабораториятын үрдүкү научный сотрудника үүнээиге өр сыллар күлэлээбитти хаайстыбыты наукатын кандидата Иннокентий Аполлонович Федоров. Ити хасырдынан, Иннокентий Аполлонович. Же бу кеңке кемге кыжык таганы сага хиригер эмтэх отунан үйнэйне хүдэн жарыгырар интерхирги болулар ди. Ол гынан бара кемере хата буллахтык туттар, кемере билбете элбэх болар болдага ди. Бу билинге үйяга ди. Ондан бу биһиге аттыбытыгар чугастык үйнер эмтэх оттор үйнэйлер тустаранын же бу кереачилер битигер сырдатарын болулар. Эн санаагын истепетин багарабыт себе берергин эми дагын күйтебет баалысты. Бастатан туран мен этекпин барабын. Бу кенники биреме бүтүн аандайдуга үнайлардан оңолдубут эмтери кеңдик туттар болан эрелер. Эти орунах кихи организма үнайттан оңолдубут эмтер натуральный молекулаларын кытта информационный связьтах. Олигин үчүгэйдик ылынар. Ойогас жайыта побочный действиета суох дияқа сөп. Онан ити эмтэх оттор суолталары улаатан сеп. Ихер. Манан дагатан аттэкка бу Советский Союз сагана Россия эмтерин хэтту он бригана үнэйттан оңғылдар эта. Ол биллер чахчы. Биригин боллана бихи эмпит агу он бригана граниса тахаттан калар. Онна сүрүннән тоғуанча бригана химической, синтетической айылкалах. Оны киһи организма үчөйдүк өйдөбөт. Ол түмүгөр эти эмтер бир органы эмтектерин сөп, онна каста органы бортулуктарын сөп. Бихи айыл кабытыр сака хиргер икки тыгынча көрүн үрдүкү тымырдак үнайлар үнэдилер. Алта үчөкө көрүн муактар, беш үчөкө көрүн лабыкта тыңылар, нучалы лишайник иген. Тогус үйсөкө көрүн теллей. Кинлер үксөлөрө эмтеактер ити үнайлар. Ити үнайлардан үрдүкү тымырдак үнайлардан сүйүс агуонча көрүн официальный научный медицина билиммит үнайлары. Олору бартын биһи кыйын билден турар. Бүгүн сырда папыт. Олигин биһи жебит тагыгар. Карды, икки карды чугаска үнер үнәйләрдән мин кәккә агыяк үнәйә туһнан кепсиякмен барабын. Бастатан туран бу биһиге ырыга килбет катымы туһнан кепсиякмен барабын. Сакалар саамый таптыр үнәйләрә, туос оңгуктар, тутуга туттолар, чоро нигин ороллар, эмтенәлләр әйти үнәйнән. Хатын катыктан болана кине почкаларын, себирдәктәрен, катырыгын онна барыта тухалаах болар эте. Колбур катырыгын туогун алдара түгөр пленка курдугуланнар бастарга тутталлара эпте. Катын болат кандык ырыларга көмөлөр эте. Кинини буллана катын себирдеген үрдүгөр микробтары урдакка 2-3 минутенен өлөлөр. Онон кинини систит, холецистит, үйөһү тахаарыга, тыынар органнар ырыларыгар, атеросклерозга, сүйөх араас ырыларыгар, тыынар органнар ырыларыгар, бүөр ырыларыгар, авитаминозга, селликке тийе туттар этелер. Ал туттарга холбара саас кандай кемге ордук болой? Себирдактарын катын кенин ити ыгыак индигер кени кихилитер сыстар болар ди. Ол кемге комьор табагастах, антон почкаларын болана кыхын уана саас комьорлар, дудлалигіне. Ону тағдан қатынға тәлі өскүр,
Нучалы ата чагаден, сакалы чари, эбидер чакыден аттылар. Этиме үтүмен тухалах тух үнәй болар. Эми пуспа үнәй бейте. Бу баһаласта бу карцыклар калды кичи. Же муну чөпчүлөн, же күрөчүлөр битигер чөгөдүк. Бу харым бир якыра. Бу карцыска ии көрөгөт бөрөсүй рота. Нучалы ата чөдүк истенере вздута плотник сибирский ден. Дословно перевод та такка үллүбүт астах. Сибир үллүбүт астага ден. Бу жиннак бөрөсүй рота болар. Бу кини сүнкен улхан тухалах. Бүтүн андай дуга противораковый свойствотнан, искеннери утары свойствотнан иккис местеле хүнәй. Оны бу өңүн баалысты баарын бир якыт бу. Оны таһынан бу кини баланы көгөтчөр жүһүннәх каллан көктүн аттенактак якып. Кини баланы ол рагы утары суолтатыттан ураты сүрәк тымыр. Сүрәк тымыр ырыларга туанылдар. Бу үнәйне туханар кеһе сүз бірген гарантиялах инфаркт, онна инсульт ырынан ғыджыват. Оны тағынан микробтары, вирустары утары. Жоннор гепатиты, гепатиттан үтөрбіт. Үтөрелдерді. Үтөрелдер бу үнәйне туханандар. Хепте. Бу үнәйге балыялар. Бу бөрі отоден үнәйне. Бере отоден нучылы ата щитовник мужской, она щитовник пахучий ден. Икки үнәй балар, иккен манны көрүнәктер, папоротниктерге кирелдер. Балар баланы каттактарына кайдар кыгыл көмүстүгү аттенактак, онна миннегестиги сыттак болар. Анан багалыста бука ден кинлери бу куйман. Бу от баланы бортулак, эмтеан таһана кини бортулак. Кинни улак сатан тоганы кашып, фитотерапевт салататынан. Олак агаяк капланан чайны лосканан үллү бите тут. Манан бу үнәйттен төһөлөк ки состояние та мөлтә бите билдибет. Кимде билдибет деп. Ат эти оттор холобыз кечек хатардан ием бараннар чайны лосканы нереде? Олак кып кыратык тоттар боллактыр ди. Аха. Сорок оттору, жаты хуу оттору хин элбактийни туттуокка хэп, часкы үш күмүт биринен, аңарынан, бидди часкынан да туттуокка хэп. Эти мин эппит кэпси лорар катыңым, колубра почкаларын ылангыт, бир мин ихэр лоскатын, бир мин ихэр лоскатын 200 миллилитр ууга оргутан баран. Күнгі үсті ачы құттаққа үсті мен ер лосқанан иғығыт. Онтон болағына сәбірдәктерін. Икі мен ер лосқа қаппыт сәбірдәгі әме 200 миллилитр уға 5 минуте орғытан баран. Иккілі үсті лосқанан тұтты оқытын сәп. Эти хатын кәнеттен тә бихи көхөкка аны кейт маска. Ото сидели кәпсәбәп бит тә, этіні үші баға үнәйлер, хатетіні иккені кәпсәті бит? Сәп, үнәйлер бөрі сиыр ота, оны бөрі ота отуынан кәпсәтім, аны кәпсекпін бағарабын, бұл кені кәнеттен кәлер аканиттен үнәй. Бұл үнәйіні бихи айылға әлбәқті көсіргіп болу. Ордық өріс қочолар бар. Аканит Кузнецова, аканит спиралевидный инден бу маннык көрүнөк үнәйләр. Оны маннык кынан бара нарган себептеле аканит эме бар. Бу үнәйләре ихи олак бу үнәйләргә ихи олак чыга аман. Кинләр буланы бу испекка исключительно ядовитые растения ген кирен туралар. Мен бу рын себеп менен манны жукускай коракка группа терилди битете. Бир төтө Тәрибидәте аны группаны, онан жоннору МТИРГЕ туғанын ден агитация бар хаджыбыта. Онтон тәхі кей дұрубиета ұрысқалы мұта білі бәт, кімді оны бір-бір кәлі бәт, ұшы отта бәт. Сәп, жәрі? Әті кәнеттен кәлер бұл... Тұғалақ себе болды. Бөрі сиырото раққа тұғалақ ден болды бұта. Иккіс местелақ ден болды бұта. Онтон бүтін андай дұға бастықы местелақ рағы МТИРГЕ Беге айыл қабытыр, қайалақ сердерге, жаңы қайаларғар, алдан қайаларғар, ұшыр қайаларғар, үйе, олық үйе, қардақ,
чевчалар аннолар үнер үнәйе қасқара ден. Нучалыта рододендрон золотистый ден үнәйе бар. Бұл кені сүрін свойства деген. Рағы ұтары, рак клеткаларын тоқтатар, онын әме бұғы қайықтық туғаныллар. Бір лосқаны 300 грамм уға орғытағын, онына чайына үлосқадан күйінгі үсті атшы құттаққа еққа сөп. Сөп. Наға жүйді. Дере? Әті рағы ұтары жайылақ үйін әйлерттен бұл әме, ең бар білергіп болу, якутский женшен ден атырар. Көміс селестен үйін әйі бар. Нұчалыта радиола розовая, әбітер золотой коренден үйін әйі. Бұл әме үрдақ кен жайылақ. Онына рағы әме әмтір жайылақ. Кені болана бұл қайалақ сердірге, тас, қайалар тәліқ тәрігер, сейттәқ сердірге үйінер. Онына үшілі әден, кені болана культураға кеге оғыр отығар үйінен сөп. Теметіне неген интерьерге жондар, бұл бігі институт бұтығар мейін болан ұйты ақытын сөп. Маған омынан кәбіспеппен, бөрі сүйір ота культураға мен бәкке ден үшілдік кейлер. Кеше тәлге әтігер оғыр отығар үйіндерен сөп. Кендер әмтерін қыратық сүтерәлілер оғыр оққа, ол ғынан баран массалара ұлатар болан кендері арей дозаларын үрдетен әмтен еққа сөп. Наға жүйінде, Иннокентий Аполлонович, күндік әрәтшілер үрдәк үшігесі бәне істелер ағыт. Онда же тит тұхына да кәпсе еққын бағын бұтыңде, түрген ауызды кәпсе еққыры? Тиккім айгіндір свойства олағы ме, бігіпті бұтыр бар бәс. Бәс әме сақалар сөбілдері үйіне әйлері. Бәс жақтыға сақалар олықсуелілер әті. Казақтар, ясақ, қомияғы жандар. Бұлыр казақтар, оң әтті сөйе, сақалары көрдіңі жандар, ясақ, қомияғы жандар. Дес асына там іші екута дейділер әті. Бәс болланы әті-тейттен ұратыта ден сүрәқ тұмыр ұрыларығыр ордық көмілі әр. Оңына болланы кені салғыны ұрастығыр әті әппетім құрдық. Оңына сәлік ұрыға. Сәлік ұрыға. Сәлік ұрылақ жондар, әтінік бәс жағды халғынынан түйінің ақтарына дұру бұйылыра ұлықандық көнер. Дейінік әнте Аполлондович Білеймбет, бүті ғоста әйген өсті бұл студияған ғырғық бұд, қастадағаны көпсеті яқпыд, оның күндік әрәтшілер Білеймбетін көрер болың, білеген рекламаға тоқты бұд.
Итеккеречилер же бу келелер Сергеев Перине көрөлөрөгөт. Бүгүн биге студияга тегел жеттилер. Мене хаңласулугун тарагайны хилеген ИИ жактар вокалный ансамблын кыттылактыра. Билген бу Данил Санников мелодиятыгар Эдер Сас вальса ден ырыны эттибет. Аспыт сылгы бу ИИ ансамбл терилен ыллабыттыра. Отут бес төгөлүк сылын толбут эбит. Же кылчтыргытта билсиеген. Виктория Степановна Оваровская. Мене ханласулугун тарагайны хилеген кескил ого уяанын методия музыкальный салаятчыта Саха Республикатын норготун үйрегаритин тойгуна сына бетерияне ИИ ансамбл старастата. Любовь Николаевна Ушницкая, Саха Республикатын кооперациятын тойгуна сына бетерияне тыгынчы тогуз жүз огугун эки тыгынчы тогуз жүз тогугун сылларга ансамбл старастата терисиячите. Мария Васильевна Макарова, сына бетерияне кини мене хаңылас улугун электрин барытын кабан сылайы ыытыллар культура уна спорт эстафетатын биэхун төгүл кыттыылаага болар. Екатерина Дмитриевна Романова, сына бетерияне, ИИ жактар вокальный ансамблын бир тарияччите, Семен Дмитриевич Романов бирге тарияббит балтыта. Надежда Дмитриевна Яковлева, сына бетерияне, ансамбл самай, кыржагас кыттылаага, мене хаңылас улугун эмен электрин барытын хабар, сылайы ыытыллар культура на спорт эстафетатын алтуун төгүл кыттылаага. Светлана Филипповна Стручкова, сына бетерияне, киномеханик Иделех, Любовь Ивановна Сосина, сына бетерияне, идетинен истеннен. Идетинен ыынниксыт. Растыгынын. Же, дэх, үчүгэ интерегене, көхтэх, ылжеттар кәлелігіт, үтүй асырды болын бұқабары кытыгар. Же, онын кепсетей бітін Виктория Степановнаттан сағалыққа. Же, бұ, ИИ жақтар ансамбылы, белден тұрыл қаған тәрелді бітей, онын қайдақ тәрелді бітін туғына. Көрәтшілерге асырда тұйыққа де. Үтүй күнінен, күнді телевизорнан көрәтшілер. Беге ИИ вокальны жақталар ансамбыл бұт, түгінші тоғыз сүйіз ағуан екі ұлаққа тәрелді бітті. Салаятчылар бұтынан Саха Республикатын культуратын үтелі әлігіті Егоров Павел Павлович, аккомпаниаторынан Саха Республикатын культураға тұйғына Семен Дмитриевич Романов әтілер. Тан бұ, отуд бес сыл ұстата беге, үріні тойғу әдер көлінеға терден келді біт, қолығыр болды біт, бігігірті бұты әріте пікіт күрдіғ, олық тәрелі әғіттен, олаты отуд бес сылы бұғы коллектив үксе ұлан тойын. Келді біт. Оныттан бігі рөбітін тойық бұтын көлінеттен көлінеға берен. Қолуыра білігін бігіға бұй ейілері салғыр, ейіден вокалны әдәр кіргіттар ансамылары тәлілін үлеләнірер. Кенлергітті некетін өссі бігі сетіспет әқпетін сетігіктері, некетін өссі үрді кірбігі тағыстыңнар ден тоқты біт. Бәрі репертуаргетін еме кенлергі салғанар, бігі бұ вокалны ансамбл ЕЕ бейбіт оғылар бұд. ЕЕ-чәне дейін әдір оғылар кіргіттір ансамбларға рыллан. Олаттардақ жоннар оғылары төлінчен, төлінчіктен вокалны ансамбларға ыллан. Аны білігін үсі кеннер оғылара олаты бігі сеттер бет. Чүгдарар чоранлар дейін ансамбларға ыллы тоя сылжалар. Көлінеттен көлінеға. Жәрі Любовь Николаевна бағалысты ән қолыбыра старысты кейі бұғытын үлілебек сылларғын әмеяқтан айық. Үтін бігі мене айтылдар өстіп еталыген барты күттан гастролларға амманан чүрапчыны конкурстаген барты әйден кәлді біт. Оның үтін түгінші тоғыз сұстанған ағыз сыллағы бұ сарғыл передача күттан тұрап біт. Оны түгінші тоғыз сұстанған тоғыз сыллаққа декуске көріт советскері конкурстар күттан мүй дипломан болып бұт, еті сүрді алған сетігей бітті. Оны бұ мәне алдыдан дұрдас бітір бұйы бен сыл долар. Оны бігі мен көрі күйілақ бұт. Екі түңілдің ғырылдың культурны тәрәңі бұрын күттан келбек біз. Нәжі өлдейіп. Мария Васильевна, жәрі бұ бейін түгіл күттіққа дедаққа үлдәк ұғын кәмі аспыды бітті, спортқа, культураға да, ұлысқа болар болады. Жәрі, бағалысты. Күлтур эстафета түгінші тоғысыз бейін атырлатын сауылымыда. Онтан лата бейін сылылан тойын келдім. Үлілбін тойы бұна сөбілігімін өкеттен. Ең сабылға отут бес сылылан келдім. Бары бұл елгей келдік деп, наға бары еләкпіт, бары түмістен, наға шөйдік ғыджабыт. Онтан наға өрігіммен.
Екатерина Дмитриевна, Надежда Дмитриевна, да? Дорбут эте. Семен Дмитриевич кыргыттар ансамбл бытын ии ден аты хайын дебетин бе бары өрүнен алынып. Оннатан Семен Дмитриевич толор уктагыры бытын коластарга арын өрөтөчү бите мекени болар эте бияка. Билгин болганы беге Семен Дмитриевич бета айбыт ырылардан Көмүс күхүнө айкалы ден ырытын репертуар бүтөркелерин ылдыгып жапт. Онтон бу манны бияка бу олорор улахана жийбет Надежда Дмитриевна. Надежда Дмитриевна эдер сааттан ырганы сөбүлөр буалан ылам туаян художественный самодеятельный көрүтүн кыттан алтоонтан тасыгыл итет этелли бүтүн курдук. Бу эстафета кыттан ылан туаян келле. Надежда Дмитриевна әлбәк оғо, сиен, қол сиен, қолы бір тұттыр аңылыра болар дене тәбін. Сәп-сәп. Мақтал, ғаяқ тұлан Надежда Дмитриевна бәйін санағын әтеңді. Өрені сөйлдер боламын, бұл ең самымға қалтығын әтесін жіптім. Әсі Үріңіз өбілдер боламын, ең самбылғы өретін күрттабын. Оны бұл тағарыз күрттар бұл өретін бейге хиджеуін дейін үңгіртталы бұл. Үрі олық бұл арғы болар. Я мақтал болдын. Онда өші кем Виктория Степановнан тұбымет әбен әтеқін сөртті? Бейге бұл кәнеке кәмінгі аккомпаниятар бұтынан. Мишель Петрович Березкін өлелей хеджер. Кене бұл Саға Сирен Байнистарын ассоциациятын председателі. Анды дұта всероссийскі конкурстар лауреаттары. Болға ғайы қынықта ата Ақсынеге Москва қораққа баран. Байнисі Байнисі ден фестивальге күттін ұл әме зетегілі аққалі. Кене болғана анды дұтағы күштіғ Байнистарын күтті Гнесинскай Академия музыки Москваға ұлақан концертіні залығар. Күсті байнистер күтті оркестерге оңнан сетегіліқтік. Өте білігін бияқы дұғы олдыр. Табаға музыкальный школаға баян қылағын берер, үлілі хүджер. Әме бігігі ұвай бүтін Семен Дмитриев бігі санатар. Оңнүр стилі, оңнатын бігі кенеға табылан ұлы бұд. Ата репертуарға қолы бұл әйқандық тұқ ұрайлары ұрдықтапты дейді? Ата бігі Анастасия Барламова, Эджибет, оны бұл табаға ұлықтаға Анна Бұрнышова, ұрыты те біліне дейіне бігі келді бұд. Оны Семен Дмитриевич бәбіт еті әме мелодис бұд, оныттан ұрыларда бәбіт аккомпаниятар бұд ұрытын көміс күйіне айқалы дейін ұрыны, оны Аркадий Алексеев ұрылыра. Кен болға, кен болға, тұт бес ұлға, кен болға. Таңызғы сапқында өрдің болу. Тұн манны денеттіға бүгін әме бұл бігі табаға нәхелеге, тараған нәхелеге, туақ бұтығар фестивальге тұқтыр. Бәхі өлігер ағуан екі кеге кәлін қалыла. Оны болғаны концерттері болбата, выставка, спорт, әлбәқ көріңе күтталар. Оны тұн кеге ағышастан концерт. Оны бігі бұл отуд бес ұлы бұға ғырықта бұт еті алты оң. Ол фестивальге күтті бұд, бүгін бұл манна кәлер болымыд күтті баты бұд. Білеме бұд, оны күрігін қалды. Өсі қорда қытты? Бұд қор бар. Бігі болығына қор бұд бұйыл. Бұл чиста бары бұл ансамблынан қор коллектива әрімі әлде бұд қорға. Бұл Ақсыниге ұйға, буквально бұл Ақсыниге народына қор көмескәті бұд. Самый лохам багабут олете. Он хам, и все лохам багабут бубихиге. Народный хор бутыгар Семен Дмитриевич Романов атын берәрі үлілі хамсы сілдялар. Наха
Народ аймнитын специалистлары кинәргә түгәненнән туһанын мактал бөтен билләре бит. Аннып нәҗәйди. Һәп, җе сәдәгәндә бу ансамбль элҗитәрен кәттә бирсә торык бит. Көндәк әчел биһене кәттә бирге булын. Хатыр белгән рекламага барык бит. Аннан бул комталакты кулар көтәр иңрәп бит. Кречеләр ийен самбыл кыттылага сыны бетерене аграфияны макарымны бурнашу баталыгы тугар тою кетти бит билгенче бу ийен самбыл кыттылактырын кытта салгы билсебит баһалыста Елена Кентина Макарова сыны бетерене идетинен библиотекарь Анастасия Савична Павлова сыны бетерене идетинен ветеринарный врач Мария Александровна Аргунова Сахар Республикатын социальный службатын туйгуна сыны бетерене түрдентін тақса қоған үз кенеге аптыра кене ағыз қоғаның үрегінен ұллы жылары бет. Жа, үті асырды болдым бұқа бары күттігер, жа кәпсәңетін сағалдыр болды қатшы көрәтшілерге, бағалысты егіттен сағалдыр бет, үлгенін кентивіна. Үті күнінен, екі түгінші, 13 жылдаққа беге ұл, Тәуге хәбетігер сақа балағаны тұтты бұппыт. Бұ балағамы тұгар сас әрді көхін тақса бұт. Сайының балаған салғына ихе олық сөрюін атын болар. Бұ балағамар тақсамы мен үрдәғін дуғы хүнен аббын. Біреме көхін нағына істенебін күралан. Балағамар дейін анан сақалы ахуардақ түнік сабығыларын, сағыматты аттаран көбердері, олбақтыры тік бітім. Өбігелер бүт, түттен кәл бүт, ихі туырар ұсқап, балағамыд бейірт самай, бастын кергелі, тәрілі. Манна балылар өссі седерей ойулақ сұндық. Ел қатысқа көстілі біті. Аха. Седірей бағын ұлға? Аха. Оны төгірі көсті ол, олық мастер. Кәргенім оңыр бұд иғі туырыр дау бұры. Себекке бәғі үйінділігі? Аха.
Sibekini ünlerim min saas balagamar taksa birişinem diyen ol arasadam diyever bakpat olihin iki hüsten taksa sibekke arasadatun olurdu bun. Ol ihin ontugay bun köhörömmin ol balagamar erde taksa bun. Ha çöyüdi. Naha kere köstüleğti. Tühere doğu astına gıda. Astına gıda. Anı balagan salgına isa yılgıta olaq atın. Saha kehitin ebügelerin gütte sitimnir, amık bıhıtnan. Дерин селистеген өйдөтөр дегенибин. Аха. Жар ол тыяк ийте боларын бүгүтнан улахан биреме көстүбөт үлөлү хиджер болан биз парар паркар каралан итинек жаргырабын. Балаганга келге тажы. Балагым келге тажы. Наа чыга же мактал. Анастасия Савична же бу аспыт үе тогохон сыллар гаенде. Болар Москва коракка ытылды бит эе марафонун кыттылага беккенже баалысты дине актан санана айыкыра. Үтөкүнүнө биге нехилек битигер сүйрүнү таптачылы клубтара ден үлөлө бите. Ону болана халаячынан спорт мастара кепкетилетикага баалай мачары 10 төгүлө кыттылага. Варске Васил Густапович халай бита. Ол кене ол онна жарактан бубихан сабултан Антонина Маркова онна мен. Тыгынча 990 сыллакка Москвага Нурот экердаларына агы эе марафонугар баран кетти бит. Бу манда болдана биге Густан барта 11 ге кетти бита. Онна билим бары ветераннар, спортсмендер биге убайдар бит. Ермалаев Ника Михаевич, Илларионов Апанасий Петрович, онна ким Бенакуров Николай Семенович, Уарский Василий Густапович, онна билин дагана сүйрө хыжаран дойдуга, онна то Европага, орто дистанцияларга ким Мария Романовна Нестроева. Битерендер билим бары. Онна биги болганна о сүйрөт битигер Erdiyonlar gördüğün iki kilometreden takını hür bitire. Ondan bir yaktalar biz Amerikanskaya mülden ola da ağız kilometre hür bit. Barı sürü bütün etenge tümükten bit. Tuğak teriyer kemitiyet tuğu hurğunan, onu vallana ızna çoğunan bu belete mük bit. Oy, ne haçı idi. Barı onu. Ondan bilin daha ne bir bu ansambul bu köşelere bilin anıgı uyas yerinden bilin ki халыкта хамын жараткан Алла. Жараткан жерлер аха. Элбекет. Аңа бары кериете де. Сүйлөрө кайрылып жаштыр эми. Хайыбыт жараткан Алла. Хеп, онда балларына тоо. Мен балларына багар эме де эте эдер ичеп бар үрөнү тапта. Спортдан жараттанын чолоктонун дуровой болдун деп багана абын этип. Мына чуй ди, мактал болдун. Аа, Мария Александровна, жен ылдырын тагынан өссө кохон аяр беккенди, баалысты. Эте мен аяр белең тогуна. Оттон ии дем бутыл болар, онтон тыл чочулунна гана ишей кохон дагыны намы нэрэ да болан көтөнсө. А тыгыр да бар дип көтөттө. Ири олок аргыха. Ылла өрдәкне, ылла столайдакне. Эре күйскер күйе бер, сәнегәр сәне бер. Бұларғы стақалар оғысқаттан олардылар дағына рүйәтінін атыралар. Оны беге деревіне бітгер еме таланнақ, олан қоғыт, рүйәхет. Әтін ағар бұп күрдеті мелодистер еме әлбәқтер. Семен Дитриш Романов беге бастыкы ансамбль бы тересячите болар, байнихе болар, мелодис. Кине тухнан каракай жогос ахтикин ятин хорибатум. Ирекуттах догор бүттен. Онна бу ейелер баранан бэм хохомын бэлэ хуунавын. Дэрэ, аха, наа чайди. Ейелер ырэны инники хуунангыт. Ейелер ыллыгыт. Ихирэх ейинэн. Ихирях ейинен ейеннер ыллыллар. Барыга таланнах будалбар котуттар. Үтүөнү керени үтчакка калдырар. Үйедах сырдыгы белектир ейелер. Эрелбит кескелбит кенчери чаппыт. Кенегас сылларга кескеле кеңирин ыллыллар тоялар
ымылак эйлер. Мактыл болун. Александр Тотибо кохан ген кехи барта хурыйба боллага ди. Ии деби кырлы ханны кемге яхаҗа ии кирдеген яны ти кохан аяганы. Ийеттен кахан бара кирен сөп. Ул исте эпитем курдук өрдәкне, кымайдакна даганы. Ото кахан кайдак таккар онтон. Кайтагыра кихет түгел түгел. Өһәттен кирен келер курдук, онда яха тон Кулгакыр сизилер курдук болар. А то чүгү мен хам сыра буны неде тактырдым. Мен хат уакты келбет. Кимде сибиген айбет. Аны тататан редагын яккансе. Тататан хурыйдакына когонда йыллан. Батта жоңга келери болду дени кийи. Батта кайдак барар. Кийилек жоңга келер. Наха чүгү. Ата бу колобора бягат ыллыгыту билен когондор гор ырылар дакыт. Ага якыр ялакты. Репертуар кытыгар бат. Ансамбл кенер хо. Ансамбл кенер хо. Жена, инники тоқы тугар бағалысты береме. Репертуарды келдер яқатын сөп болдыға дей. Сөп, Графина Макаровна, жаба береме барыны сөбестен егеттен еме аға яқтылы, жаба тойер кейі бұғытына. Эн холобарами атын кейі барыта той бат. Оғылыра ең бәң вертеған ду? Или қағаңыздан той яғаны бағалысты? Ей ансамбл ұрыту тоқатя. Тойық ансамбл дейінде. Бастан сағылыны дегер. Бұры бұ тойық тұлғат бары. Бұны дерді Димитриевна бастығы тойық сұппыт. Ән өйреп біде. Онтон ұлы бұ тойық тұғыт. Мен өмет онтолы тойық тұғын. Эстафетаға тұн концертке үрі күтті бұт. Тоқ культура эстафеті де болғаны, оны құтайықта тарсылар. Ачуаны білі әлбек білі қайысқала қатты атын группаларда қатты, онына мен оғылыр күтін чаттыргатын үйретер болға қатты. Үйретер болға қатты. Әп-сәп-сәп. Онтан құлыбыра, еті истенер жоңыр әме әлбектер әге. Ансамбл кетігерді. Костюмнер кетін еген бәғі дейттен тақсарды? Бәғі дейттен тақалы еті. Күргітті көрсектері. Бұрытын кенелді тігелдір бұл платьялар бұтын. Аға жүгенді. Сеп, мақтал болын. Атын бағалысты үсі кеймет ғайық кеміне санағатын әтеқітін сөпті. Бәтші кәлем бараңыз жоңғытығыр әтін. Бағалысты ғайықтылы. Қалуыр бәрі санағыттың, қасыл болды бұл ансамылға жүргіт? Түгі берер еға қолы бұра? Мен ансамылға ұлабыдым бәчел болды. Ну, еті бар жеті, раз түгеннер бәрі бар болдықтыр әде. Келін қалды жебет. Білді бәкеді қалды. Білді бәкеді қалды. Бәрі әйдер бай көлемін әкіт күджіп тағаны. Әйдер бәт әді ғамын болдықтыр. Егідер мүңір бұттырар ол аққар сабаққа. Анна пұға болдыға дейді. Өте өрені кітті. Өте осының коллективі әбілі бітті. Аға жөйді. Әп, жамақтал болдың бар кітігер. Күнді көлі әчір білген рекламаға тұқты бұл бейіні кітті бірге болар кітігерің ұрабыт.
Кендикречилер, келелер сергейх бирини келелерогот. Тюрденекке тутагас тагухан сеттен эмерге эриен келен беги элжиттар бутыгар. Эгер дегатин тир дегатин сөп, иетилер гатин дебер дегатин сөп. Бу белгин ии жақтар вокалин ансамбл толыр утугар. Бүгін истем мен лиремден Светлана Унегор Нестроевтар ирыларын хеттебет. Же бу ансамбл элжиттарын гатта салгы белсебет. Антонина Семеновна Маркова, сына бетеряйна идетинен истеннен. Бу тиякын барыбын күндүк реалчылар баяңы догуһуллабыт Мичил Петрович Березкин тугунан Саха Республикатын баянистарын ассоциациятын бесседетиле бүтүн Россиядагы андай дутагы конкурстар лауреаттары. Сөп Александра Васильевна Васильева сыгына бетерияны меңе хаңалас улуһуннар уот мастера белье кавалера идетинен урухуй учутала. Дере Светлана Филипповна Сручкова. Барда. Сөп, жара Антонина Семеновна, бағалысы, жа бұл 35 сыл. Әтті қадағаны дебен күрдіккенен баран, ажақын жүргені қаға құсы бұл дебетсі. Ондан болағына жа бұл кәтер таңастар ғытын, жа бұл көстюмлерге тұхынан бейқа бұл күрячілерге мен сырдатын әрі. Жа қаддық тұспы темелен қолу бұл әйге істен әғады. Мен бәйім үдәбінен сөкрошықпын. Құрқу кемге қас дәревінайы бұйт комбинат филиалдар балдар әте, оны сүлбәтші сұл закрошығынан үліләбдім. Кәлін әте сөйіз ұғылды бұтын кені үме ол тәрілтелер тоқтауыттыра. Бұ 35 сұл ұстыта ее ансамбл конкурстарға, тәрәхіндерге, спорт, оны культура эстафететін күттатшыларын, таңыстарын тегеге бейге. Бұ жөгімінен Александр Васильевналын үлелің келді біт, күргіттар бұтын таңынларды біт, семәті біт, үйте 35 сыл тоғыра сен таңысып біт, әлбақ бұлады. Оның болғана, беге етін, ол сенен туғар мәріприятия, саңа таңа кәті әркін нақпына жәт өмсе құса біт, жақталылар, көтелер болар бұл бұйырынан, жа оны түгі кәті біт, қайдақ қата біт, ден сүбәлі әбіт, үртіға біт, тема бұтын, мода бұтын, фасол бұтын бардың үйдеріден, тоқ кергелі ақ болықты аптың бардың үйдеріден. Сөбілген барымыз бұл жөгімден шуралын, жатаңыздарым ұлғытын, дегетін бейге ұлағы мүтчүрібет үлебіт болар. Бұл кемдерге бейге жүг әлбақтан хайкетен кәлі біт, онын бола кіргіттер боланы саста болы олар ибаққа кәлі. Олың келлерін, меркелерін бейге ұлағы пашты нөйізіз білебіт. Оны болардығыр меркеті де соқты кәтші біт, онтығы сүріс өп. Болағына ол кіргіттер бұл бәлірі өрдіқтарына бейгі бәйбіті местіні бұд. Оны бұл эстафета бейгі ері таңын тегер бұл батақ бұд. Қолы бұрыл бәйбіт нөлек бұд самодетелінің, құдушыстың самодетелінің күттілі ақтарын көстюмлері кереме өлілі әбіт активіна. Оны ол күрді қолы бұра төлін әржон вокалінай народный ансамбл көстюмлерін тұйысты бартын бейғат иттерін кәлілер. Оны кенер-кенер күсігер соннақ, бергелі ағын болар. Оны бұл Москваға, Италияға, Международный конкурсқа баранлар, гран-при болан кәлбіттері. Оны кәлінде бейғат аңыз бұтығар, жүйдіктік бүкетінден мақтық тұлдарын әппітер білігін саны бұтығар да жүге. Оны кәлінде сыйналанар болады. Оны көйіребет, оны тұлдық Мәнна ағаяқ бұл туа қалып текпет таңыстар бүтін. Бұл кірпішіне өмінің саға ұғақа кәтер, жақтары ұғақа кәтер қонолақ қағатшыға. Мәнна тонатында дейін білігін ұрыт, оның мәнің тесманың кергетер болақтына білігін бейге таңыстары үксін үйдегі құрғуаның кергеті біт. Әтті білігін үксігер ұғарды күналдар. Оны бейімеу ұнтан қалсы бап бұт. Оны тенінеті сонандығар Әдер оға ұғаққа кәтер маңы, соны туық. Құлачеті, күбітіктақ, шуыққа. Күбітіктақ үтін интерегіне бәті көстері білді? Үтін жөйді көстері интерегіне. Бөсі кәттіқтеріне сүй жөй болар. Үйәттігі реме барды? Үйәттігі реме бар, туғар сияға реме бар. Сағатығы реме бар. Оны болар, әме жақтар сайын кәтер соны. Оны олақ, сайынғы оны мен құрғаның кергетілді біт, оның нығар болана маңып платия. Әме құрғаның кергетілді біт. Үйтілдік деге біт, оны дәревінеттен сақа сылатшы біт,
Ого, хакым берелер, да, критики болар. Онутон заказ ламбыт бу иткен кыттыган тигебит. Курутун бирге тигебит. Мен закрочик боларым бүгүн тон шуру ята лай якаттан истенген. Бәти үрә адамны безеп төбер. Онна дуакты да тәргенем. Тети орды заказ ламбыт тик так битне миастын алдар. Эми ахвалдары кетеджер иген болактан сүйрөн келен деп латем бу энергияга нурбатын төбөт кадды докторны мен жой настроение нерек толды. Сер. Антен сен мактал болун эхе. Александр Васильевна жөгө йогото куттар жие келген ете ден. Истерге даганы этерге даны кадар астык бага иде. Анын баллыгына жие келгенден ты хайсты батын бир салатын да. Сылгы ититинен жеттен деп кетти. Бу тугунун кайда жөрөлөн жөрөлө жагаты. Так би хеже кергена ага багдыга Василий Палька Петрович. Икки тенче төт сылака томарык бахана кайстына териен үллете хеджер. Ол курдук элбах иддерге хеджан выставкага кыттанбыт. Элбах иргә хеджан опыт атастаһан. Икки тенче бес сылака анал көңүл буппыт. Бени гыңга ванда кымстаһаңа ден. Ол курдук кымстаһаңа. Элбах иддерге хеджибута кабыт. Онда бу бебет кымыспыт, оңорбу кымыспытын көддөрөбүт, алдыбыт, хамса якыдысып. Онда бихи үлэлир ток каптайдагы туып санаторий бар, оғылар кендері. Онда күттөлелебет, сайын оғылар лағырдыра. Онда республика қайырдыққа мүлік сүймердеме хаманда оғылар келелілер. Онда манчарылығынан ден білі туристическай базалақпыт. Онна келендер бихи кымыспытын ихеннер, эмтенен доробияларын бағалгетінен баралылар. Онна білі сайын ай, сылын айытыла Москва Коракка Золотая осень ден выставка барды. Онна кымыспы баран үйіс меселе мәтәлін қахайыны болын көрдікті. Сетихи лақ болын. Сетихи лақ. Онтан онна 13 сыл болан баран бұйыл Кырау бұтыр Андрей Поликарповичка бағаны қайсы отын тұттарды бұд. Хепче, мақтал болдын. Виктория Степановна, инеке бұл аңғытты ғынан қолы бір кейвейтен бағары болдыға дей? Тұғынысы бейре, әбіне тияқпын бағары бұн, бейі жөгөбет Александр Васильевна. Икіс республиканская даба қотыңға күттан тұрар. Онына бейі ейлер керемі теме бары өйөмет кенені өйен ансамбулынан үрінден керге пеппет. Онына амтанна ашеттен анал номинация қағай ката. Үйі, ашетте. Бар. Онытын неке бұл әміттен бігі ұттын ансамбль бұғытынан бігі ұттын әжейде балысы құрдық болан қалды бұт. Бары олық полыслы оп өйдіғі бұт. Бір олық туғыра звану қара нады бігі қа сразу өйденер. Түгенінен туғанын ұттын бүгін бігі 35 сылы бұға истәнненгінер бүтігер Антонина Семеновна, Александра Васильевна мақтал бұтын тердек бұтын бағары бұт. Яу 13 жақтар бары қапырыс бұтын ұяннар. Бігі тоқ бұтын табаннар. Истінен үрдәғі үшігей бәбітігер санабытын табан. Үрдәғі үшігей таңыстары деген бұбатшаңын ұты сығынаға күттен кәлі біт. Бүгін көттен кәлі біт таңыз бұтын бұқываны біріне дейлігер бәлірі материалын бұлан, модатын аян, жүбәліхін деген ұжыраты бүгін әхей жүлгітеріме. Аңар бақы бұтын көттен кәлі біт, ұттым бияқа туақ бұт костюмнар бұт, концертіне костюм әлбәқ, оны бігі болығыны бүгін маннық. Бұл көстемдер кетен қолы бұра ұрығыттылығар сөпсіген еген қанды қарай фестивалге барар ғытығар еген чөпчілан қайыр болақ қажды. Чөпчілан оның настроение бұтыттан. Білейін қолы бұра бігі маңнық наға өт кіл болмаққа бардовай, свекка бақадар бар бағарамын. Сас чүгі әді. Раз жүйіні бартын бару болады бұд. Оны пасоны неме арағыны. Сәргеқ бағайы, олық бұры әдір бағайы, көліңден беккет. Жүйі бағайы. Жауынны білден тұрар, бұ күндік әлчір бүгінгі үлжеттірі саналыры, нұрғыларын хеттігет, үдді қаз бұл қайы ұры, тойық бұғы хеттібет. Онын жа қолас күтін, ұрығатын хетті біт астынды біт. Онын жа бұл еға бұға бары күтігер, жек әрген күтігер, әне, кәрене. Оны құрук, өлі көті әджер күтігер бағыра біт. Құрук құрдық, бүгін олар ұрғы құрдық. Қағандан олық күджіман, саналы нәдер болың. Жа күндігілі әлчелі.